USA International Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Dito'y lagip di napalabas. Oh, Daniel, nagmayat gayam tiyempa, inom mo nga juice, kaya't kumanin. Magtempla ka pa ay, dayta, timaman ti arak ng laok ko iti juice kayong painom ko kay ni Laila. Laila, Lilia ko na kuma. Alon, sige nga rin da. Ibatan na, saan nakarakupan na kasta? Adda kami manong name iti may sa nga beach resort, iti may kadua agundaway nga panangawis ko kenkuana. Wine. May isa nga sales lady isuna manong name iti siyudad Tilawag, idinto ta agbasbasa akmet iti college. Adda din iti third year college manong iti kursok nga accountancy. Nanubiak, idi pailaan adda iti second year college. Numampay sang kumarumpe nga makinobya ak, manong name tagbasbasa ak, ket babaen ti sakripisyo ti nauna nga kamsat mi nga limanang Carmen. Nga idi apaggraduar manong name iti college iti kurso ng HRM, sumat ti pupusay di amami. Ket isun ni manang manong name tinang ituloy iti trabaho da iti tatang iti bangkag sa nagtaraken iti baboy ken manok ken adda karinteriana. Manong nemi binaybayan na dagiti nagharem ken kuana. Takuna na tulungan na kami nga kaabsat na. Siya nga dyan na astamaten dagiti duwapay nga kaabsat ko da Sofia ken ni Denden. Wan. At da idin ni Denden wano Sofia manong nemi iti second year college. First year college. Idin tatada ni Denden iti junior high school. Wan manong nemi kinaykayat ni manang Carmen nga inauna agabsat mi iti nagsakripisyo. Tapno mapagpasa na kami nga talo nga kakabsat na. Tapno di kasta kat matungpal metlaeng terapaap mi na amin kami ket makapagtulpus. Ngimiti day takon daway manong nemi. Kaslag balig yak sameten amang tagikuha iti amin-amin ni Lilia. Nabanak man nagpatempla manong nemi iti juice ken nangala ako iti kwarto mi iti panaka-hotel kadetang beach resort ket inayaba ko ni Lilia. Nga di adda kami ti unek ti kwarto manong nemi supayen ti umar-arakop nga umag-agik kanya. Nakapudpudot ka no, o dinto ta damat ten aircon nga nakaon, ket isupay na mismo tinaguyos. Ket dito'y kon manong nemi nga inikutan ti kinabirhen ni Lilia. Namsik ti asog ka na reng-eng, iti dayta nga kwarto manong nemi, iti dayta nga panagpapas mi ti ragsak ke ni Lilia. Numampay di mausawanen manong nemi ket malagip na. Saan kumapay lang rumbeng, gabot na manulayang idi titawen mi ngagpadpada, 19 years old mi manong. Ngam din tinang rugyan, ti panagpapas mi tiragsak, aging gangimbaga na kang kwakanyak. Daniel, masikug akon. Tingkay nangigan papagayam ket may salang apaset. Ti ababa nga lagip ti napalabas ni pagayam tengah Daniel iti Lawag City. Ngayon tayo pinauluan iti inauna. Kasat ako na itay, ti inauna kabsat da nga ni Manang Carmen na ket insakripisyo na ti bagina. Tapno laing mapagbasa na dagiti kakabsat na ngem. Nanyaretan, nakasikugmaten ni Daniel. Iti programa tayo nga lagip tinapalabas, iti Action Radio, DCJ Silawag, iti panangimat maton ni Station Manager, Attorney Nick Malasig II, nga pangabakan nyo iti kakadakkel premyo, iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2026.
babayan ken ni Reynaldo Rey Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Pabagayam, numadama kay buy-buya ita dito'y page ni paring Ray nga Reynald Awono Rey Fiesta Sentenciador Award page iti Facebook, paki-like, paki-share ken no sang kaping nakapagpalo iti page ni paring Ray, paki-follow yo. Ket no may upload to dito yung video iti YouTube channel ni paring Ray nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, paki-like, paki-share ken subscribe kayo kuma iti YouTube channel ni paring Ray. Balin, aya, yan di manong nyo anemi na ito, Nemi Ruiz, host ti Lagip ti Palabas, kamang manggan nyo, iti kada alas 12:30 hinggat alas 2, iti Malem, Lunes hanggang Sabado, iti Action Radio DCJ Silawag. So nga dato'y ababa nga lagip ni Daniel ita, ket ingkay to mangigan, into no aldaw, alas 12:30, atidug apa na kay portray na. Kaya, pasimsim lang dato'y, patikim lang dato'y nga paset na. Kaya, okay ba? Huwag ko na yun, ha? Huwag ko na da. Ket, syempre, pag-share dito, madama matitinak pa ng i-share. Ito yung video. Papagaya mi. Inak-in-share iti page tayo nga dirma ng name. Tapos na di kasi adado kayo matlang makangeg. Tamadamdama lang, intay ito ituloy nga iba sa ti pakasalitaan ni Daniel nga napoluan ti inauna. No, nakasikugad ni Daniel, anya katat mapasama ka sumaruno. Maituloy na nga tapay, di pa nagbasa na. Idinto taadan na sikugan na. Gamantes ti amin papagayam, danggante man na ito'y panghablaw, na ito'y the Presenter 2025 in behalf ni Rey Fiesta, ni Lerma Pagaragan, pakinggan natin. Ti baro atawen ket baro anamnama, baro apan nakigasang-gasat, ket nuan nyaman di kiti biddut iti kalabes, liklikan nga aramiden, ket anyaman di kiti imbag, ituloy nga aramiden. Siak ni Lerma P. Fagaragan, ti The Presenter 2025 in behalf of Reynaldo Rey Fiesta, iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, kumabkablaaw iti nabumbunga abarutawen tay amin sa ngapada. Yan. Dahita ni Lerma Pag-aragan, papagayam. Napananan. Dahil timsong tayo. Papagayam mi, kahit kung ipalagip nga nagdalakkel lagi tayo maawat yung premyo no mga bak kayo, nagsurat kayo. Iti lagip tira palabas kada to'y Hawaii USA International Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Search for $1 Million Amazing Story 2026. Nadaan kayo iti success story. Kasta nangiganyo last year, kinabuya yo, kada to'y awarding ceremonies, nagdadakal. The grand winner, umawat kayo iti 50,000 pesos. Imagine, the first runner-up, kita imawat iti 30,000 pesos, second runner-up, 20,000 pesos, third runner-up, 10,000 pesos, ken may isang special award nga imawat mat iti 5,000 pesos. Okay? Okay ba? E di madamang nagbibuya kanya kita, nadatuyin ni Erlinda Pantirosete, Erlinda Stabilio, ni sino ba? Okay, amin nga madaman nga agbuy-buya kanya kita. Itulit nga rin nga iba sa papagayam. Dato'y ababang lagip, tinapalabas ni Daniel, iti Lawag City, nga maysa umuna, ngente pagpilian para ti panakapili ti bestseller of the second week, iti bulan ti January. Idagtultuloy nga Hawaii USA International Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, sets for $1 million Amazing Story 2026. Itulit ang orden nga ibasa nga napauluan iti ti inauna. Awan tinaaramida no di nagtulag kami kini Lilia na ipakamunan dayta nga kasasaad na
iti naganak ken kuana. Ket no kas pagarigan, no anyot ibagada, isut aramidan na. Bagada kano, nga isang petnan ti bagina, iti balay mi, asyak nga nakasikog ken kuana. Ket kas taunay ti kelaat ken pungtot ni Manang Carmen iti maamuan na. Kanya, lipas pa lang ti third year college para fourth year college kanto pailaeng. At dan na si Kugam, si Mang Peten dito balay. O paunay ka magten Daniel. Insakripisyo tiragsak ko. Siyak nga inauna, agabsat yun. Itutulag tayo nga siyak ti pabasa ka na kayo. Kasano pa ita? Manang, tinaskin kat, saan ko may bayan ni Lilia? Kanadaka na kam kengkwanan. Ken apu ko ni nanang. May tuloy kong dumatlat agbasa. Anang ita, again dito ni Lilia, tumulong, kabayatan ng kabayla na pailaing. Kaya't kasta nga rod tinapasamak manong. Tumultulong ni Lilia, iti trabaho iti pigari, poultry, iti bangkag, kan iti karinderya. Ininto tayong tuloy kumet, iti managbasak, manong nemi, adakon iti fourth year college. When? Adakon iti fourth year college, manong, kat idi tasakbay nga nagraduaran. Impas ngayon ni Lilia ni Rafael. Kat nakaragraksak kami manong, nang runa kininanang taaddan apu ko na. Addan apu ka. Manang, pasensya ka na, siyak nakaitad iti mo na nga apu ko ni nanang. Kaya pangarot ko ma. Baka siyak tupahin iti mo na nga agasawa. Okay lang. Orasahan ako ng asawa. Sakripisyo ti amin. Basta tinasken. Nagraduar kan. Kat sumaron tumatin ang graduar ni Sophia. Santo ni Denden. Kat, siyempre, adan tumatin trabaho yun. Manang, into no, adan trabaho. Kat makagraduar tumatin ni Sophia. Siyempre, dakamtan di makamu kinidenden nga pabasa. Tintumatin bukod mo kapag karagsakan iti aramidem. Naisak nga rod nga board passer manunemi aging gangad dan trabaho kadi sumaten iti panagkalay sami manunemi ken ni Lilia. Manang umuno na kaming nagkasar miti siya ka alawan. Tinasking kat adda ni Rafael ka anakak nga isut adad nga nagtetiya. Gasgasat tayo. Tanong kasano lang, tipigari, poultry, kat dumakdakal, agramang matente karenderi, agbalin nga restaurant. Nagtalin na ed kami manunemi dito balay nga timulong ni Lydia, uno Lilia kadigit trabaho. Aging ka nagturpos maten ni Sophia manunemi iti Corsona, nga nursing, nakaruarmat iti board, graw maten ket adamaten boyfriend na. Ket kung nangarod ni Manang Carmen. Oray na una anak nga mangikasar. Ket siyak matlat may kadua. Hangga pa asawa iti boyfriend mo si ka Sophia. Uy manang. Idi amu na maten manong nemi ti boyfriend na. Nga pada na matlayang nga nagraduar iti college nga HRM matlayang ti kursuda. Nagkalay sa damat nga ruden manong nemi ket siyempre nadandan ti bukod nga balay ket nagbalin pa nga restaurant manong nemi ti karinderya uno pinanawan dan ti karinderya ta inteddan ken ni kada kami ken ni Lilia. Ta ni Lilian itinang manage ti karinderya taddan bukod ni Manang Carmen nga inauna nga kamsat mi nga restaurant nga isudan nga agasawa iti manage da Pine Hotel da. Nagingga nga nagsasawa maten ni Sophia. Si Mina damaten, ket ni Denden, nagasawa maten kalpasan nga nagturpus iti kinamaestro, manong nemi, kada damaten asawa na. Damaten balay da. Kada kami, ken ni Lilia, manong nemi, agraman digit talon nga nakmi, isot kadenden nami ni Nanang na makasasikaso, iti karinderya, isuda ken ni Lilia, idinto ta siya, intultuloy komet, iti nagtrabaho ng opisina. At least manang nemi kalpasan, iti panang sakripisyo ni Manang Carmen, tiragsak na,
Tayo muna pa laing pinaggraduar na kam kinisupya, nga siya pwede mo nga nag-asawa, sakbay anag pamilya isuna. At least, manong nemi, nagbaligi kami amin, nga kakabsat. Dito nga rot, manong nemi, iti pagkasalita, kaya tagyaman ako unay, iti anos mo, nga nangibasa, kat sabi ko ma, tagdamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadag iti padak ka nagdingeg, ka nagbuya, tuwing nga tagyaman nga pagaya mo, Daniel, iti lawag sila. Thank you, Daniel. Kaya thank you kadagiti nagbuya ni Josephine Estango, ni Erlinda Panterosete, ni Louis Buen, ni Teresa Valmaceda, kaya tapno napimbit na sting kay palang dengeg iti at atidog na panakaibasa da ito'y pakasalitaan, kumurang antay pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the second week idi bulan ti January. Idagtultuloy nga Hawaii USA International Reynaldo Rey Fiesta Sentencedor Award kading kayo din ganda to nga istorya pagkasalitaan into no 12:30 idi program at lagip na palabas dito Action Radio DCJC Lawag. Hindi man pagkimanan di kita kang kanawin nga mga tarabay kada tayo di kita agbuybuya aglalike gisi-share iti page ni Paring Ray kada to'y ababang nga lagip ng basbasa kaskin ni Carmelita Garcia iti San Francisco, California, ni Bubut Gani iti Hawaii, ni Nurilin Perdido Tamala iti Bahrain, ni Ofelia Bagawisan, Carlos Akupan iti Hawaii, ni Estela Kudal iti Dingras, Arlene Tolero Soberano, kasabatan ken ni Abalayan Narding Gawiran iti Kabungal Lawag City, ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Hawaii, Erlinda Panterosete iti California, Virginia Abasolo, Erlinda Stabilio iti Hawaii. Pabagaya mi, pumakadak nga ro din. Aya, hintay makikasari jay ban na. Hantay nga makapagdirma nung name itata. Aya, at dapat gunay nga hintay aramidin. Anyway, damat dati binuya yo, kaya i-replay yun hanyo pa nabuya, nga dito'y na-share iti page tayo nga dirma nung name. Salamat. Thank you for watching.